Bir adam, bir çekit ve 95 test. Avrupa'nın kaderini değiştiren bir ses yükselecekti. 1517 yılında Martin Luther sadece kiliseye değil tarihe meydan okudu. Luther kilisenin para karşılığı günah affetmesine karşı çıkarak af kartlarının statüsünü eleştirdi. Almanya'nın Lütterberg kentinde 95 maddelik bir dilgesini kilise kapısını açtı ve bu cesaret reform hareketini başlattı. Katolikliğe karşı çıkan bu çıkış sadece dini değil, eğitimden siyasete, özgür düşünceden bireysel vicdana kadar birçok alanda Avrupa'yı yeniden şekillendirdi. Martin Luther bir devrimin kurucusuydu. Cesaret etti, düşündü, yazdı ve suçlu yapmadı. Çünkü bazen bir fikrin gücü ordulardan daha etkilidir.